Nisam Omare gledao, dobro, aj daj neki ono dojam. Jel ti se svidlo? Molite, ovo pusti Nugato, ovo pusti. Jesi ti čudan čovjek, bog te masu. Ovo pusti, poslao sam ti. Da šaraf 9 pusti. Ne, ovo... Minkice, izlazi od tamo. Nemoj, previše psuju, ne. Ono je... Od početka. Dobar dan, dobro došli. Šta je ovo, buras? Samo pusti. Da vi... Nisam ovo gledao. Samo pusti. U ginekološku ordinaciju Brale vršimo remont vagina i svih vaginalnih otvora. A šta nije to ta emisija, jebote? Dobar dan, dobro došli u emisiju Udri Miću po glaviću. Danas vam predstavljamo BMW serije 1, poznat kao Šmeker. Auto je tunirano do maksimuma, a ja ću vam danas pokazati kako. Počet ćemo sa zadnjeg kraja. Kunem vam se dragim Bogom da je čovjek zatamnio svjetla sa sestrinim helankama. Evo pogledaj. Nemoj me jebat. Pa jebao ti svoju sestru u pičku. Kako si se samo toga sjetio? Nemoj me jebat. Nije bitno što po autu ima korozije i što su gume ćelave. Šara na Bostanu je veća nego na ovim gumama. Bitno je da su kliperi ofarbani u crveno i da je na njih nalijepljena folija. Pogledajte. Pogledajte kakve naljepnice, kakve performanse. 1.8 turbo dizel. Nije bitno što je šajba oštećena, razbijena. Bitne su ove M naljepnice na retrovizorima, na grilu, ispod. Nije bitno što podizači ne radi. Bitno je da ova lajsna presvučena u krom foliju. Jeboti svoju nenu u pišaču venu. Nije bitno što lampice gonre ko na jelci. Bitno je da je volan presvučen u krom i da je na volan navučena alkantara koža. Pogledajte kakav dizajn, kakve konture, kako je ovo neko perfektno sušio. Nemoj me jebat. Čak si ne primijeti da je išta rađeno. Nije bitno što je retrovizor odvaljen. Bitno je da na njega zakačite što više mirisa. Kao i na ove puhaljke. Dakle, auto je tunirano do maksimuma. Okay. Pogledajte ljudi. Sam Alanom. Pogledajte krom folije. Kakve konture, kakav Gledaj babe što je zalijepio. Kakav cirkus, jebo ti svoju nenu. Pa mater ti jebo, na šta si kola. Do šta si kola doveo. Vidite. Nema veze što su amortizeri propišali. Bitne su M performance naljepnice. Bitni su crveni kliperi. Kočnica nema nikako. Daj, nemoj me jebat da ovo neko napravi, buras, ne mogu vjerovat.